Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 11 leh 18 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw lo, Aˍnaˍniˆ-oˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Tu leh hteˇ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ caˆ lo k'ai-o. Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw lo Taˍsuˆ ve yaˇ Sawˉluꞈ htaꞈ ca nyi-o. Awˬ lawn k'o, yawˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ, Aˍnaˍniˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ loꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˍniˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chaw oˇ ve lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haiˬ ve hk'aˬ ma te ve awˬ lawn chaw laiˉ g'aˇ hto laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo htawˇ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ hui geh yawˇ a hkaw-anˬ g'a taˍ peuˬ tehꞈ, Aˍnaˍniˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui leh hkunˉ hawˉ hkanˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍnaˍniˆ k'ai leh yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh k'oˆ ve, Awˬ nyi paˍ Sawˉluꞈ-oˬ, nawˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ la tuˬ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo nawˬ laˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ awˬ to maw laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ aˉ Sawˉluꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shehˆ htaꞈ shuˍ ve awˬ ceuˬ ce la leh, yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tu leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ tuˬ caˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ te gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ k'o, te tuˬ gu taˍ-oꞈ. G'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, maˇ te gaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e kanˉ tcuh laˇ kaꞈ maˇ te, maˇ k'ai, maˇ caˇ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ puiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'awˬ hk'aˆ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'awˬ hk'aˆ leh maˇ te mehˆ, g'awˬ hk'aˆ g'awˬ hk'aˆ k'o hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'o k'o, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a lehˬ gu hehˉ ve maˇ cawˬ, ready maˇ hpehꞈ, maˇ te, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ maˇ k'ai puiˉ, ngaˬ le yawˇ g'awˬ hk'aˆ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve g'a mawˬ ve. Yoˇnaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'ai tcuh ve, yawˇ maˇ k'ai, G'uiˬsha teˇ kaꞈ k'ai tcuh k'o yawˇ teˇ hpawˇ lo hpaw-e ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Oˇ, ngaˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve aˬ, ngaˬ hawˉ hk'aˇ paˍ geh maˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9:18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Aˍnaˍniˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Sawˉluꞈ geh k'ai leh laꞈ sheh ca taˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ g'awˬ hk'aˆ ve, Sawˉluꞈ chi nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve chaw, choˬ kaˬ lo Daˍmaˍsehˆ kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ piˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh k'ai leh bon ca lawˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, maˇ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ g'awˬ hk'aˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh g'awˬ hk'aˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh g'awˬ hk'aˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. A hkaw-anˬ oˇ ve shonˇ ve pa taw hk'awꞈ caˉ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve, Moˉseˍ leh maˇ k'ai-a hk'e k'o, maˇ te hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ tawˆ la ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ te toˇ htaˇ hpehꞈ tawˆ la ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ-a tuˬ, g'a kaˇ tuˬ mehˆ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, Yawˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ kuiˬ lo maˇ k'ai ve k'o, Niˉneˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma luˬ k'ai sheˆ k'ai ve hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma k'awꞈ pa ve k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ-a tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maˍriˆ kaꞈ, ngaˬ maˇ te, ngaˬ hk'aw yaˇ hu yaˇ paw la ve ngaˬ maˇ te k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ hk'e k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ g'aw ve kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Aˍnaˍniˆ kaꞈ Pawˇluꞈ geh maˇ k'ai leh oˉ k'oˍ maˇ taˍ leh bon maˇ lawˬ piˇ k'o, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi kaꞈ k'awꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh nyi ma pa kaꞈ pa tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leh Liꞈ hpu teˇ chi nyiˇ shehˆ dawˇ hk'a gaˬ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ. Ca chi hk'e hpehꞈ la taˍ ve k'o, chaw G'uiˬsha tcuh piˇ ve htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh te taˍ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ yoˬ. G'awˬ hk'aˆ k'oˆ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui aꞈ tcuh leh ngaˬ hui maˇ te kaꞈ yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ cuˇ leh maˇ te g'a laˇ k'o, te g'a ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ehˉ chi leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ Daˍviˆ ve awˬ meh hk'aw laˬ ve chaw Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw laˬ ve chaw Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ ve. Bon yehˬ hk'aw hk'a gaˬ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ kuˬ ve pa taw, paw hkuˇ teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Taˇ kuˬ tcuh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ maˇ kuˬ k'o, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kuˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ maˇ kuˬ k'o, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kuˬ tuˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ kuˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ law. Awˬ lawn k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh bon yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te tuˬ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ te taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ aꞈ maˇ shiˍ ve chaw awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ G'uiˬsha yehˇ puiˉ a k'oˆ kaꞈ, nawˬ aꞈ yehˇ gaˇ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw nawˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ htaꞈ kuˬ leh Pawˇluꞈ geh k'ai tcuh ve k'oˆ ve kaꞈ, Pawˇluꞈ nyi ma pa tuˬ nawˬ ca te k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu maw piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu nyi ma pa piˇ-oˬ. Aˍnaˍniˆ laˬ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve a ceh law a ve, Aˍnaˍniˆ k'ai ve kaꞈ bon ca lawˬ piˇ ve ceh yoˬ. Pawˇluꞈ nyi ma pa tuˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te teh-oˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo ngaˬ hui leh loꞈ te leh te tcuh laˇ k'o, chaw uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ ca hpfuhˆ baˬ tuˬ te tcuh laˇ ve maˇ heˆ aw. Aˍnaˍniˆ Pawˇluꞈ geh k'ai leh bon ca lawˬ ve piˇ ve hk'e le ceh ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ taw htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'awˬ hk'aˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ awˬ ti k'o, Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve G'uiˬsha yeˬ la piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ti ve kaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve kaꞈ yeˬ la ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ tcuh. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ htaꞈ hpu piˇ-a ve, 5000 piˇ-a ve, 2000 piˇ-a, 1000 piˇ-a ve, teˇ pehꞈ pehꞈ teˇ pehꞈ kaꞈ maˇ piˇ piˇ tehꞈ 5000 g'a tuˬ maˇ tcuh. Nyi 5000 piˇ-a chaw 5000 g'a tuˬ tcuh ve, 2000 piˇ-a chaw 2000 g'a tuˬ tcuh ve, 1000 g'a ve chaw kaꞈ 1000 g'a tuˬ ceh te tcuh ve. Hk'e k'o G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ kanˉ tcuh laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ tcuh laˇ mehˆ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ k'aˉ liꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui heh k'awˇ k'o ngaˬ hui heh k'awˇ ve awˬ hk'aˇ hk'e ceh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ kuiˬ lo tcuh ve, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh ve, ngaˬ hui tcuh kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ kuiˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve hk'e le, shu htaꞈ tcuh laˇ kuiˬ lo kaꞈ shu hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tcuh ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te g'a ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te te g'a ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le naˉ, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi ngaˬ maˇ te k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ hk'aˆ te leh na yuˬ leh k'awꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, Yoˇsehꞈ, Moˉseˍ hui hk'e ve, Yawˇnaˆ hui hk'e ve, Maˍriˆ hui hk'e ve, Aˍnaˍniˆ hui hk'e teˇ hpaˍ maˇ te gaˇ leh g'awˬ hk'aˆ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tcuh ve kanˉ chi yawˇ hui awˬ taw yawˇ hui awˬ hk'aˇ yawˇ cawˬ tehꞈ shiˍ htaˇ te ve pa taw, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ a laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ aꞈ chi teˇ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, hk'a lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ leuˆ yuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˬ lo kanˉ tcuh chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve pa taw ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te gaˇ k'oˆ leh maˇ te ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ kuiˬ lo hk'a te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ htaꞈ g'a te htawˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve tehꞈ shiˍ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ, te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la tcuh laˇ sheˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve, shiˍ la puiˉ la ceuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'awˬ hk'a puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˇ cawˬ maˇ pa taw, g'uiˬ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ tiˉ taˇ Kaˍvaˍriˆ laꞈ ka htaꞈ peꞈ nyi leh dawˇ nawˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ htaꞈ g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, paw laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˇ laˇ. Yawˇ geh laˇ-oˬ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ ve chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ law. Co ha geh yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai g'a chehˇ ve law mawˬ, nawˬ ha kuiˬ g'a yoˬ. Nawˬ htaiˍ htaiˍ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi lo, a htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ ve hk'aw ca ve le, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw yehˬ nawˬ g'a htaꞈ nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le, ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ ve chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai g'a chehˇ ve law mawˬ, nawˬ ha kuiˬ g'a yoˬ. Nawˬ htaiˍ htaiˍ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ ve dawˇ le, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, mvuhˇ naw yehˬ nawˬ g'a htaꞈ nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le, ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. Nawˬ htaiˍ htaiˍ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˇ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˇ cawˬ maˇ pa taw, g'uiˬ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ tiˉ taˇ